Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа рредакциа ажурналистцәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны асоциал-економикатә ҭҵаарақәа рцентр аҿы аԥсуара маҭәарк аҳасабала ашколқәа рыҟны алагалара азҵаара иалацәажәеит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи аҭоурыхи акультуреи еидызкыло амҩақәҵага шәҟәы ҭыҵит. Аҟәа ақалақь аҿы ашкол иалгаз аҵаҩцәа рзы еиҿкаан концерттә программала ихаҭәааз абал. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа атәыла ашәарҭадаратә хеилак изаамҭанытәу аилатәара мҩаԥигеит. Ирылацәажәеит аҳәынҭқарра аҩныҵҟатәи адәныҟатәи аполитика ирыдҳәалоу азҵаарақәа. Арратә маҵзура иадҳәалоу азакәан аиӷьтәра иазааҭгылеит. Убасгьы арратә маҵзурахьы рнаԥхьара аҩаӡара ашьҭыхра. Атәыла ашәарҭадаратә хеилак аилатәара иалахәын аԥыза-министр Александр Анқәаб, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, ахада иусбарҭа анапхгаҩы Абесалом Кәарҷиа, ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамба, апрокурор хада Адгәыр Агрба, атәылахьчара аминистр Владимир Ануа, арбџьармчқәа рыштаб хада аиҳабы, аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Владимир Савченко, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут, аҳәынҭқарра ахьчара амаҵзура аиҳабы Дмитри Дбар, Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба. Аушьҭымҭацәа рзы аныҳәа. Аҟәа ақалақь аҿы имҩаԥысит ашкол иалгаз аҵаҩцәа рбал. Уахь имҩахыҵыз ирзыԥшын аконцерттә программа. Аусмҩаԥгатә иалахәын Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаа, Жәлар Реизара адепутатцәа. Аҳаҭыртә бӷьыц ианашьоуп Кәыҵниа Нестор, Комаров ихьӡ зху абжьаратә школ аномер 5 аушьҭымҭа, ахьтәы медалла ашкол дахьалгаз азы. Нестор Кәыҵниа аҵараҿы аихьӡара бзиақәа аарԥшны, аԥсҭазаара ду амҩа ианыло аушьҭымҭацәа дыруаӡәкуп. Иара азанааҭ алиххьеит, дҭалоит Санкт-Петербургтәи арра медицинатә ҵараиурҭа. Аамҭа сымоуп ахԥатәи акурс анӡа аспециалитет алысхаанӡа. Схәыцуеит, ма нас хирургхоит, ма нас генетикхоит. Гәыкала иалысхыз амаҭәарқәа, азанааҭ иадҳәалоу ахимиеи абиологиеи, даара ус адуланы исҵалоит. Уи азанааҭ даара исзааигәоуп, ауаҩы ихәара есқьынгьы уи даара акраҵанакуеит. Аҵара ԥыҭк исҵароуп, аха нас, хымԥада, Аԥсныҟа схынҳәны аԥсуаа исхәышәтәло. Аманда Мчԥҳа лакәзар, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет азиндырратә факультет ахь лхы лырхеит, аҭыԥҳа гәҭакыс илымоу ҳзеиҭалҳәеит. Сгәалаҟазаара даара ибзиоуп. Аиашазы, агәра сызгом, 11 шықәса абас ирыласны инҭакәкәеит сеит ҳәа, аха уи аамҭоуп, имцаргьы ауамызт, уажәшьҭа саԥхьаҟа исзыԥшуп амҩа ҿыц, уи амҩа аныларазгьы сыхиоуп. Сара иалысхит азиндырҩы занааҭ, сҭалоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет, макьана сҭамлаӡац, аԥышәарақәа рҽырзыҟасҵоит. Иалысхит ари азанааҭ, избан акәзар, адунеи аҿы иҟоу аиҟарамра, ацәгьара саҿагыланы сыпрокурорхарц сҭахуп азы. Ашколтә ԥсҭазаара, ахәыҷра, ари аамҭа ус баша иухашҭуам, уи иацуп алахҿыхреи агәырӷьареи, ԥхьаҟатәи агәҭакқәеи. Аушьҭымҭацәа раԥхьа ишьҭоуп еиҳа аҭакԥхықәра зцу аамҭа. Аушьҭымҭацәа ажәаԥхақәа рзыркуеит, ирзыҟарҵоит азеиӷьшьарақәа. Аԥсны азы игәазырҳагоу аҿар ҳтәыла аԥеиԥш рнапы иануп. Дара мҩамш иреиҳау аҵарадырра адунеи ахь ҳәа рарҳәоит. Иааины иаашәыдгылеит шәара шәзы акрызҵазкуа, илахьынҵаӡбагоу аамҭа. Иалшәхроуп дасу шәхатәы занааҭтә мҩа, иҟашәҵароуп аԥсҭазаара ду ашҟа раԥхьатәи ашьаҿақәа. Ҳҳәынҭқарратә аекономикатә, аинтеллектуалтә, акультуратә беиара иалыжәгалароуп шәара шәахәҭа. Ихьаԥшым, изхаҵоу Аԥсны аҳәынҭқарра иаԥсоу шәҵеицәаны шәҟалароуп. Наҟ-наҟ еиҵагыланы иҟоу абиԥарақәа шәыхьӡ иазгәдууны ирҳәалароуп еснагь. Бзиала ижәбала шәыԥсадгьыл, шәыжәлар, ишәхашәмыршҭын, шәахьыҟазаалак, шәзусҭцәазаалакгьы, шәыԥсадгьыл аԥеиԥш азы шәара аҭакԥхықәра ду шшәымоу. Аҟәа ақалақь аҿы 537-ҩык аушьҭымҭацәа сынтәа рҵара хдыркәшеит. Ахьтәи араӡны имедалқәа рыла, убасгьы ибзиаӡан ҳәа иалгаз амедалқәеи аҳамҭақәеи ранашьан. Аушьҭымҭацәа ирзеиҿкаан аныҳәатә хәылԥазы, уи ашәаҳәареи акәашареи рыла ихарҭәаан. Амра Зарандиаԥҳа, Џьамбул Чхапелиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ашколқәа рҿы иалагалатәуп аԥсуара амаҭәар ҳәа даҽазныкгьы азҵаара шьҭырхит Аԥсны асоциал-економикатә ҭҵаарақәа рцентр имҩаԥнагаз астолгьежь аҿы. Тема хаданы иқәгылан ахаҭареи ауаажәлари рышьақәыргылараҿы аҵарадырра факторк аҳасабала. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ахаҭареи ауаажәлари рышьақәгылараҿы аҵарадырра афакторк аҳасабала атема иалацәажәо Аԥсны асоциалтә-економикатә ҭҵаарақәа рцентр аиҳабы Олег Домениа иҳәеит, ҳаамҭазы аԥсуаа ринтеллектуалтә потенциал алаҟәра ишаҿу, уи зыхҟьо Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра шакәу. Аҵарадырра иамоу аҳаракыра амҩахь анеиразы Олег Домениа иажәақәа рыла еиҭархәаԥштәуп ауаҩы ихаҿра ашьақәгылараҿы ицхыраагӡоу афакторқәа. Гагра араион Гьачрыԥшьтәи ашкол аиҳабы, аҭыԥантәи араионтә еизара адепутат Махаз Ешба аҭагылазаашьа ариашаразы факторк аҳасабала дахәаԥшуеит ашколқәа рҿы аԥсуара амаҭәар алагалара. Аибашьра аамышьҭахь, нас, аҭагылазаашьа цәгьан, ааӡара апроцесс анаҭахыз ҳанацәа, ҳабацәа иазхәыцуан амла иамкрандаз, сықәла зықәлоу, сара ашкол сҭан аибашьра анцоз, убри ирхыргеит, аха иахьа иаҳԥырхагеи? Ишәҳәеит, абра иазгәашәҭеит, ҳара иҳамоуп аминистерство, ҳара иҳамоуп, иааҳамам аинститутқәа иҟаӡам, аха џьара программак алагаланы абри аԥсуара, ус џьоукы ирҳәон, иԥхашьароуп иахьа амаҭәар алургалар. Иԥхашьароу аԥсуара анизымдыроуп. Ҳара ҳауп изааӡоу уаҵәтәи ҳԥеиԥш ҳаԥсҭазаара. Ҳаԥсҭазаара ҟалара азыҳәан ашкол аҿы иааӡатәуп. Ахәыҷбаҳчақәа рнапхгаҩцәа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахаҭарнакцәа, ауаажәларратә палата алахәылацәа уҳәа астолгьежь ахь ааԥхьара змаз зегьы изызҳауа абиԥара рааӡараҿы ҳара ҳхықәкы, ҳперспектива акәын излацәажәоз. 50 шықәса рышьҭахь иҳааӡо ауаҩы дзеиԥшраз рцахәҭоу, абарҭқәа зегьы рызхәыцны аҵарадырреи акультуреи ҳәа рсистемаҿы аус шутәу азгәаҭан аиԥылараҿы. Иахьа зынӡагьы еизааигәоу амаҭәарқәа ирыԥхьақәо рацәаҩуп. Аматематика иаԥхьо аҭоурыхгьы дахьырзаԥхьо ыҟоуп, агеографиа, абызшәа. Ари аҩыза аҭагылазаашьа ыҟанаҵы ҳара ара философиала ҳазнеиуа атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы ишыҟоу ҳәа иаҳҳәо аус ауӡом ҳара ҳҿын. 2006 шықәсазын иаԥҵан абарҭ ақыҭа школқәа рырҿиара, рышьҭыхра азыҳәан ақыҭа школ арҵаҩы ҳәа Олег Нестор-иԥа ибзианы ижәдыруеит, Алеко Алықьса-иԥа Гәарамиа аҵара аминистрра анапхгара анеиҭоз абри апрограмма ишьақәиргылахьан, аха апрограммақәа зегьы иагьа ибзиазаргьы, иагьа иҳахәҭоу акәзаргьы, аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара амаиор уи ишыпрограммоу ақьаад ишану иаанхоит. Аҳәынҭқарра убранӡа азнеишьа ҟарымҵар, абри иаҳа ишхадароу, аҵара змоу ауаҩы думамкәан аҳәынҭқарра шузышьақәмыргыло, ишузмырҿио, абри аҭагылазаашьа азыҳәан шәааи зегь ҳаидгыланы, ҳабжьы ӷәӷәаны иҳаргап, ҳаизап, ҳаиқәшәап. Астолгьежь аҿы убасгьы иалацәажәон ашкол иалго аушьҭымҭацәа ианамуӡах абарҭ ахырхарҭақәа рыла ихәыцуазарц шахәҭоу, акомандаҿы аӡәык еиԥш аусура, инарҵауланы ахәыцшьа, креативла иарбан усзаалак азнеира. Убасгьы иазгәаҭан, аҵаҩы шьыжьнаҵы аурок ахь днеиаанӡа ашкол ашҭа данааҭала инаркны иааӡара апроцесс ишалагатәу. Ауниверситетгьы, ашколагьы, аминистерствагьы рнапы еидгыланы астратегиа абри ахәҭа-ахәҭала шьаҿа-шьаҿала иҟарымҵар, ҳусқәа даара ицәгьахоит. Избанзар, избоит ақыҭараҟны иҟоу. Иахьа ирҵои ахәыҷқәа? Убыс ҳахәаԥшуеит, ахәыҷы агәашә иааиртыр, нас ҳа ҳаиҳабацәоуп, ашкол ахь ҳанааилак агәашә аартны аԥхьа ҳнаишьҭыр, нана, ари ҳа ҳзыҳәан аума ҟаиҵеит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ари ҳшьа иалазароуп. Иҳамаӡам ахәыҷбаҳчақәа. Араион дуӡӡа 26 школ ауп, хәыҷбаҳчак ақалақь аҟны иҟоуп. Ԥсышәала нас иаҿуп ацәажәара. Иахьа ақыҭан амхы ҟазҵо, арахә заарыху аџьмақәа имоуп зегьы, дызцаӡом, иқыҭа кажьны, иџьынџь кажьны дызцаӡом, аха ахәыҷы иахьа ашкол ахь дцартә азыҳәан 10 рҟынӡа дцәажәоит, акалам кышьа издырӡом. Иахьа хәыҷ-баҳча, қыҭак цыԥхьаӡа акәымкәа, хәба-фба қыҭа ахьыҟоу агәҭа хәыҷ-баҳчак аартны, ахәыҷқәа ԥсышәала ицәажәо, ахәыҷқәа уа нас, раԥхьатәи, нас, калам кышьоума, аԥштәоума, агьежь, аром, квадрат, трапециа ҳәа ирҵаны ашкол ахь дноумгар, ари акагь ҳзалҵӡом. Проблемас абаҳча аусуцәа зегьы проблемас иҳамоу акоуп. Ҵыԥх аасҭа сынтәа еицәаны, абас есышықәса, сара 22 шықәса ашкол аҿгьы аус зухьеит. Аха ари аҩыза апроблема, абыржәы иҳамоу апроблема аҩыза ҟамлаӡацызт. Иҟамлаӡацызт, иааҭкааны иуҳәозар. Абри, нас, ахәыҷы, убыс рҳәоит џьоукы-џьоукы аҭаацәа, ахәыҷы аҷҷаҳәа идыруа абаҳчаҿы днаҳгеит, мызкы-ҩымз рыла ахәыҷы абызшәа ихашҭны урысшәала ацәажәара далагеит ҳәа. Абри аинтерес скит, абри абасҵәҟьа иҟазар ҳбаҳчақәа рҿы, нас ус анакәха, ҳара ҳауп изхароу сгәахәит. Арҵаҩцәа, аметодистцәа аашьҭысхын, иреиӷьу аметодист абра дсыватәоуп. Иаашьҭысхын, цәыббрамзаз ахәыҷы дааргеит, сентиабр азы, октиабр азы ҳрылалан игәаҳҭеит аспециалистцәа. 100 процентк рҟынтәи 11 процент роуп ахәыҷы абызшәа здыруа иааргаз. 100 процентк рҟынтәи. Абыргцәа рхеилак, апарламент аҟынтәи абаҳчақәа гәаҳҭароуп рҳәан азҵаара ақәдыргылеит. Ҳақәшаҳаҭуп, нас, абаҳчақәа гәашәҭозар ахазына, ирылсны, нас, абраагьы иҟан, абри лбаҳчаҿгьы араион иалсит. Алкаа, нас, бара ибироуп алкаа, нас, шәгәаанагара ҳаҳар ҳҭахуп рҳәеит. Ус анакәха, агәаанагара, нас, ус акәзар, шәгәы иалымсын, исҳәоит, иааҭкааны хьаас иҳамоу сҳәеит. Абри аҩыза алкаа даргьы ирысҭеит. Иахьатәи аамҭазы ахәыҷбаҳчақәеи ашколқәеи рҿы апроблема дуны иҟоуп ахатәы бызшәа ахьысҳароу. Ааӡаҩцәеи арҵаҩцәеи ари апроблема хықәкыла иазнеиуеит. Уи апроблема маҷхон ахәыҷы лассы-лассы иаҳауазҭгьы абызшәа аҩны. Аха уи, нас, идыруа усуп. Хаҭала иқәыргылоу азҵаарақәа аҳәара иҟасҵаз, нас, иахьынӡанарго сыздырам, аха абри аҩыза ақәсыргылеит. Аԥсуа бызшәа ҩнаҭала ираҳәатәуп ахәыҷқәа. Ахәыҷбаҳчақәа, ашколқәа рҿы ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара рмаҷтәуп алҵшәа ҟаларц азы. 40-ҩык ахәыҷы методикала 25-ҩык ахьахәҭоу, 40-ҩык еилартәаны иҳамоуп. Уигьы иахьа еиҳау ыҟоуп. Ахԥатәи, ирластәуп аҵарадырра азакәан аԥҵара. Аԥшьбатәи, ааӡаҩ, арҵаҩы рыстатус ыргьежьтәуп. Ахәыҷбаҳчақәа рҿы азыҟаҵаратә гәыԥқәа алагалатәуп сҳәеит. 7 шықәса ашкол ахь абри аурыс деилырган акәӡам уи зыҟаиҵаз. Быжьба рзоуп ахәыҷы ихшыҩ аншәуа. 6 шықәса, 6 шықәса ахәыҷы ахәмаррахь дагоуп. Убри аҟынтәи 7 шықәса ашкол дҳашьҭыртә еиԥш азыҟаҵарақәа ҟаҵатәуп ахәыҷбаҳчаҿы. Аиԥылара иалахәыз аҵарадырра амаҵ азызуа специалистцәа зегьы ирҳәоз акы акәын, ишаҭаху аҳәынҭқарра аганахьала аҵарадырра адгылара аҭара, анаҩс ҳҭахрақәа ирықәшәо аҵара процесс еиҿкаахоит ҳәа азгәарҭон еизаз. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҷлоу ақыҭан инхо атәылауаҩы идырбалеит арҩашьыга злоу аҵиаа ашьапқәа. Даанкылоуп, ашьаус хацыркуп. Иара убасгьы Кындыӷ ақыҭан дааныркылеит дӷьычит ҳәа гәҩарас ирымаз ауаҩы. Шәахәаԥш аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иазнархиаз анҵамҭақәа. Очамчыра араион Ҷлоу ақыҭан ашьаусԥшаара араионтә ҟәша аусзуҩцәа ирыԥшааит Аԥсны аҵакыраҟны заарыхра азин ыҟам аҵиаа ашьапқәа. Лада Краснодартәи ҳәа изышьҭоу аныцәхкы ашьапқәа. Арҩашьыга алоухыртә иазызҳахьаз закәаншьаҭада иҩны иаҵанакуа адгьыл аҟны иаарыхуан 1971 шықәса рзы из Инаԥшьба Ҭамаз Қаласа-иԥа. Закәаншьаҭада арҩашьыгатә маҭәашьар злоу аҵиаа аарыхра афакт азы иаанкылоу атәылауаҩ Инаԥшьба иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла аҩбатәи ахәҭа 218-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп. Иаанкылаз хьырхәрас дырбаандаҩуп. Аус-лыргара мҩаԥнагоит Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша. Дӷьычит ҳәа гәҩарас дҟаҵаны даанкылоуп 1999 шықәса рзы ииз Гогиа Беслан Валентин-иԥа. Иара Кындыӷ ақыҭан амшын аԥшаҳәаҿы амаҭәақәа зҭаз асумка иӷьычит. Данааныркыла, еимдараан иӷьычыз атәым мазара цәыригеит. Амобилтә телефон, 12-тәи iPhone Pro изцәыргаз иандырба ирдырит. Аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи азинмч змоу ацуҭа амилициа русзуҩцәа. Убасгьы амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит иӷьычыз аԥарагьы. Атәылауаҩ Гогиа иганахьала ацәгьоура аилазаашьа азгәаҭаны, ареспублика ашьаустә закәан еидкыла аҩбатәи ахәҭа 155-тәи ахәҭаҷ ала ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи аҭоурых еидызкыло амҩақәҵага шәҟәы аҭыҵит. Акультуратә хәышҭаара амузеи аҿиара амҩа иазку адыррақәа анылеит. Еизгоуп ҳаԥсуа жәлар ркультура, рҭоурых. Ашәҟәы редакторс дамоуп Аркади Џьапуа. Иҟамзар ҟалап ҳәынҭқаррак амузеи змам. Убраҟоуп иахьеизго жәларык ркультура, рҭоурых. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи хаз дунеиуп. Уа еизгоуп ҳажәлар рматериалтә, рдоуҳатә мал. Иҳәатәуп ҳмилаҭтә музеи аҿиарамҩа акырӡа ишыҭбаау. Шықәсы рацәалатәи аҭоурых иҭагӡаны еизгоуп хыԥхьаӡара рацәала зеиԥшыҟам аекспонатқәа. Ҳтәылахь иаауа аԥсшьаҩцәа акырӡа азҿлымҳара арҭоит амузеи аҭоурых. Дара рзы араҟа имҩаԥыргоит аекскурсиақәа, ирзеиҭарҳәоит ҳҭоурыхтә фактқәеи ахҭысқәеи. Ҳәарада, ироуа адыррақәа рхарҭәааразы ицхыраагӡахоит иҭыҵыз амҩақәҵага шәҟәы, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи захьӡу. Ари аусумҭа аиҭагаразы иманшәалоуп, аҿыгҳара дуӡӡа. 1977 шықәса рзы иҭыҵхьан амузеи амҩақәҵага шәҟәы. Уажәазы акьыԥхьтә ус даҽакала иҿиоит. Убри аҟнытә иӡбан ҳаамҭа иашьашәало, иахәҭоу сахьала иҩычан аҿыц амҩақәҵага шәҟәы аҭыжьра. Шықәсқәак ҵуан ҳналаган, аха нас ԥсаҭа бзиа Таҷ Шьаабан-иԥа Гыцба зны уи идеиа ҟаиҵеит, абас еиԥш шәааи, иҟаҳҵап, иҳәеит, избан уиоуп, иҳәеит, амузеи аҿы иааиуа абри иахәаԥшны ицоит, аха иаанызкылауа, иибауа, иаҳауа, игәы-иҿы иаанхауа, ашьҭахь даннеилак, даназхәыцлак, ҿыцх еиҭах иккаӡа ажәытә аҿатә иҟоу амузеи, аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи, ҳаԥсны аҭоурых иазкны иҟоу зегьы еиҭах лабҿаба ибауа аҟаҵара азыҳәан, ус еиԥш иҟоу ҳа иҿыцу ҳәагьы ҳмыӡбаӡеит, уи адунеи амузеиқәа рҿы иҟоу ауп, амузеи дуқәа рҿы шамаха абас еиԥш иаҟақәоуп. Ашәҟәы урыс бызшәала ауп ишыҟоу, еиҳарак аԥсшьаҩцәа ирзырхоуп азы, аха аԥсышәалагьы аиқәыршәара иаҿуп. Иара аԥхьаҩцәа ирыднагалоит жәытәнатә аахыс аԥсуаа рматериалтә, рдоуҳатә культуреи аԥсабареи аҭоурыхтә баҟақәеи ахьыҵәаху амузеи ашьақәгылареи аҿиарамҩеи ирызку адыррақәа. Амузеи аусуцәа ҳахшыҩ неилаҵаны, ҳҳәоу неиқәыршәаны, ҳнеидтәаланы иҟаҳҵеит абас еиԥш ахаҭа, нас, музеи амҩаԥгаҩ, путеводитель ҳәа изышьҭоу, уи иҭбааны ишәҟәы дуны иҟауҵеит ҳәа аӡәгьы даԥхьаӡом, ус еиԥш иҟалаӡом азыҳәан. Иҳалшоз ахәыҷы ҟаҳҵеит, атекст иаҳҩыз анаҩсаны ишьақәзырӷәӷәауа асахьақәа агәылаӡаны иҟаҵоуп. Уи ҟәшацыԥхьаӡа иамоуп ахатәы ҟәшақәа, иамоуп ахатәы сахьақәа ишьақәзырӷәӷәауа аҭыжьыҩцәа, ииашаны иҭабуп ҳәа расҳәауеит, ицәгьала инадҳәаҵаланы акы агымкәаны, иахьынӡауаз акы агымкәаны иҟаҵаны аҭыжьырҭа, ашәҟәҭыжьырҭа аҟны убыс еиԥшҵәҟьа инаҳадгыланы, иласны, ибзианы, еиҿкааны, аԥштәахәқәа ихадоу, аԥштәахәқәа уаҩҵас ауаҩы илаҿ иааиуа иҟаҵоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Амҩақәҵага шәҟәы атираж 2000 цыра ыҟоуп, редакторс дамоуп Аркади Џьопуа. Ашәҟәы ахә 200 мааҭ артәоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иааиуа амшқәа рзы аҳауа зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа! Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахӡом, избанзар анырра анаҭалоит аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәы. Уи иабзоураны амш ҭышәынтәалахоит, ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра шыҟац еиԥш иаанхоит. Аамҭа-аамҭала аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леир алшоит ҭыԥқәак рҿы. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 27 градус, уахынла 20 градус рҟынӡа аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Пицунда иахьаҵанакуа ҽынла 27 градус ыҟоуп, уахынла ала 12 градус рҟынӡа, аамҭа-аамҭала ақәа леир алшоит, анаҩс амш еилгоит. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ҽынла 17 градус, уахынла 20 градус рҟынӡа. Аԥсҭҳәақәа хылоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит. Афон Ҿыц аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҽынла 17 градус, уахынла 20 градус рҟынӡа. Ақәа леиуеит, анаҩс еилгоит. Очамчыра иахьаҵанакуа ҽынла 16 градус, уахынла 21 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит. Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа ҽынла 17 градус ыҟоуп, уахынла 21 градус рҟынӡа. Аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, анаҩс амш еилгоит. Тҟәарчал иахьаҵанакуа ҽынла 25 градус, уахынла 20 градус ыҟоуп, амш шәшьуеит. Гал иахьаҵанакуа ҽынла 16 градус ыҟоуп, уахынла 21 градус рҟынӡа аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Риҵа иахьаҵанакуа ҽынла 17 градус, уахынла 20 градус рҟынӡа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Ԥсҳәы ҽынла 16 градус, уахынла 19 градус рҟынӡа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 17 градус ыҟоуп, уахынла 20 градус рҟынӡа. Аԥшаласра маншәалоуп, 1-2 метр рҟынӡа инаӡоит, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 3 метрак рҟынӡа. Амшын аӡы аҟәандара акәзар, 26 градус ыҟоуп, ацәқәырԥара аҳаракыра 25 сантиметр. Шәахьыҟазаалакгьы шәманшәалаз, абзиараз. Аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.